Phineas Imana na kwa teni kindero cheru da mugwanja ndo egi siasa ati mubunge wa Karayati ya West David Karidi na nende jo mutunga ni ambere tinende kudira kimata kinyankuru kia kere Karidi na ureti mutunga rekenende kunumira na kuichere daniana mirandi ekira rombete kuma kiedirikare nkurukina menete mubunge ono ntobo kurea kuritaniria nguina dirikare yakaitaka Boniface Mongera na ndetoi Oria, wali mubunge rotero watiganisho bwana David Karidi na ashumiretie na itetera kumania meri mubunge okagite ne kaka John Mutunga oro kwedure mumeneria nontu bakurugure mirandi ewe Karidi akiaria kirorero moko muno gite Mutunga dhurana mura corona thirikare na atige kwedure nyingira atethero kulitrongo girerewe mheshimiwa narauga Karidi na gutumira rito president wonde kantumira rito president ambarakia president direct na nkamwira thina ndamwira kwe project tolonjera na ita thirwa onto mheshimiwa nongo yetra kuruta ngwe yako campaign deputy president 2022 nangwa rwajwa mheshimiwa ngona nawe takirura ofisi ya mingi muno icha party ya kubuite chatanga na UDA hangwa ndo mwira ombo chirura lakini tuwe chitumira ukanyumene na Kute mujumbe former with an office kuthiatirwa. There is nothing like former member of parliament or former chairman or former thiatirwa. Thirikari tanena mantu yare ro thayu. Thirikari ro kuruma nena utethi bo kwenda. Nete kwirigira bo mheshimiwa ombikia wita kwa ministry ya roads kana bara ya roe eta kuromba utethio at the same time hakiruma na akiwa president angano muthugu kwa ntote wamenye muntu akiyagwa hoinda reforma enda kuthile kile project chakwa ho ni ongo mtufu project so ukirira cyari na maana ile itari na corruption ito tukuthia turekia ile cyari na corruption chagika kando chambe chi investigate ro kuthai kwa thai ko non mismanagement of government resources barabara sentani korena sentani kanjiria on Tuesday na ngeta ku launch na ngwenda kwira mheshimiwa ndikwenda yotanga na urenge barabara wiyetewa Karidi eshoka akameneria bunge bakumorotero mirobe murunyo ikundi ya tanga nontu bakurakira kiama kia UDA kira kuwatika miro otomwe to form kiama kifome to narume bangi nara kioto UDA hoya kukambagieni yakyo kumbagina kyo miro no we otumbikana chwa kiama kianu ontu thirikari ka form patemwe thirikari form coalitions na chama chipika watana kiama kia kama kia antu banga kubithikia Mombasa banga kubithikia Western baka watana baka form thirikari ende weta kumbrandi chama bia ithanara wote na utukumina wetete akiendelea na kuthombera kathari Karidi ndikona maana weto kuriokia chama bia kwire bia wera ni thi ngita basi bitele nyandrava na chama birio kithiba kwenda ku revive chama tuwatane twe timu yetu twe Lindas Bamiru otiwaru ariere twe baya bonde turure tukume PNU kana tukumenya no peu ya mporo kana nyere mpetike miretiere o nara chuka tuwatane tu form kiama kimwe kietu kira tugeta kumbagini yakyo mwe wetu Murinyo kirithirikare gavana kirito Murungi gavana wetu quick recovery kumenya atengwene na bangu bera na baba ithuranire 2022 itochokete na ndio mo baraba form nya thirikari county onto tukona tingwe barutete miake uwe na to ta bagi ngoeu na bo badera beta yari kwa bela gonto to yeta na toka tena wasiri gavana Munya patelinda wa PNU ito to form the next government ya Meru County government. Reporter Ntoshoro TV kuma ngina kithuke Nairobi mbita Boniface Mongera. Ubunge wa Central Kirema Goshini augete nende atigira mirandi awete na mbere gisione kyoni ukinyanira koroki Kirema wete akawata mbarure okethira nende ukithira na kurwa na kiama kia UDA kurira gite kia MCA wakiago kithurano kinikira kiyete nkuruki kirema na uriti nende baraba gachindo kiremo chujo ya kiama kyunende kwa tambaru rokethira wechinda gite kya wadi ya kiago nende kethire tikiti ya oderi nyuma yigiko KMC wa wadi Eunice Karagi
twenda tuthithia uyu twikire barabara ekuma Gitia market gutonyera Gacha ithiuruke ina Mwanga Kamouro ekinya nara Gako iumire barabara ene yingi na twikire Karabati Mouro na ikirwo Maiga ikinyirwo na Rora barabara enge nkwenda tuthithia twambiririe kuma nderi au ena merekeju ene ekinya Rorie ekinya Mworoto ekinya Muthikine ekinye Mwanka gonto gwetawa Njotamo na Gachukuru karageto bweta Kabio barabara ibuye cha county government na oni ketha kiraitwa atembetekeretie ntethithia kwa uruga nkoboromba nonto nago mpaka nyaga gwita Ngoge nonto kiraitwa no mpaka nyaga gwita Ngoge na atagonkania ndenda kuthithia barabara iria chiechia ira thithe wi manda Eunice akwe makosa yareo kiraitwa kwa ukire oni nonto na mpaka nyaga gwita Ngoge totho kwena buna kirema kinyabo kwa unande kinya thaito koringerwa siasa nya thaito koringerwa siasa arako buitu geni ko buiro yanto betu babu enda boigwa bweti mwasora ne ukana teu abara beti mwasora imbone bethithia timwasora na nde nonto bokuona boigwa anto bonde bagwe ibasora na ibayundie na nomination yereo kanto bakoro batwira ro gataro na yundi yere akaruma kwa MCA ndaire neugwa kana teu ababwere na narwira nkwenda bombetekeria turagetia ikeja declaration ikeja bokambetekerio rogataro nomination cia UDA mbeja muringere campaign Mwanka MCA bwebo koringero nomination bwinda bokwigwa kenda ogwo atweko gachindwa rek urogachindwa nomination na support bau bange ukageta ya gonchwana nyunjure nyombe mbera support nonto akwiwa na ranto bambera mbete kana teu Mutongeria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi na ureti kamiti ithurano na mianka IBC gutigira nende kithurano kinene kiuthira kiitana mbere kuringana na katiba nkoroki Musalia na ureti kanisa kuritawa bon na gutongeria nende akinyakire kuthura atongire baba yakire kithurano kia mwaka 2022 akirakire ndionga kiantuko ile county ya Nakuru augite siasa cherumena nende ichambirithie kwithira ikiringawa na kwathinjiri babatire kwithira baki amwana kunja thiri heshimu katiba ya taifa letu. Uchaguzi kulingana na katiba yetu ni lazima utendeke tarehe 9 mwaka wa 2022. We must follow the law. Your target in your heart as you go to 2022. Who is your Benjamin? Benjamin, wewe ukitazama taifa letu la Kenya, where does your conscience lead you? Inakupeleka kwa yule kiongozi ama serikali ama viongozi ambao ni watamaa, ni wa kujigamba, ni wafisadi, ni wacha Mungu. Mamlakani tutabadilisha taifa letu, na wakati umewadia, unakaribia mwaka wa 2022. Nangena kunate Bishop mnene wa Diocese ya Machakos Joseph Mutungi nona niti nende kurea kwa kine kirea kwa thirikari wetithiria akaribayo gotia ugete bone bunende butometio kyabukida bukyongela kanene ndigurune mwaniki twande tori ta mwaniki mushiri no twachi nkuruki Bishop
Bishop wa kanitha wa ACK Diocese ya Machakos niwe Joseph Mutungi ni urutete thirikari mavetia ni undu wa gukanyiriria a Kenya na njira ya kumarivithia ugoti munene. Mutungi arauga ati ugoti uyu nduratumika na njira iria yagirire ya kuva a Kenya utungata uria marenda, kuona mbia iria nyingi ciuragira kuri ciiko ngurani cia ungumania ni atongoria wa riria magirwo gukorwa. Utafanya nini? Unajua nikilipwa I pay as you earn. But nowadays I also understand ile pesa ambao naweka huko PF yangu huko CCK pia it is being taxed. The concern wapendwa. Kuringana na murugamiriri munene wa banki ya Equity niwe Ndagitari James Mwangi arauga ati bururi ni utete kigina kinene kumana na murimo wa COVID-19, kuona andu engi almost $10 billion, a trillion shillings. This economy would have been 11 trillion shillings in value. It's now down to 10 trillion shillings because COVID has wiped out a trillion shillings. COVID has taken away 5 million jobs from the informal sector and has taken away 2 million jobs in the formal sector. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, Mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri. Na ni kuma kinde tu Rita Mwaniki wa Musiri tukutha tukiona akanya kakunoka indi ugeta kurinchokerete na ndetu ingi. Kadhu. Yes. Eza. Joy motu jore kwa turugera narwa. Mtu jonda kurete tukani na haraka jana. Jojo na kinyama no. Ai. Lakini ukamaka. Tunakuletea mtu wa Afya Plus. Afya Plus. Joy motu. He, juna mwanga vitamins na minerals. Andi ndeborugere. Kutegewe bombo yake. Afya Millers Cooperative Society Limited athonde kiba mituka de tunege tumero nande bakureterete Afya Plus mutujo ankima jongeri vitamin na mineral cia kuguna mwiri jwaku na nkimeri na shamaja boibo ikinyenduke ne kana supermarket rere kwina agwe wigurire mutujo ankima jwa Afya Plus umadrenja ya kuwinge yegekeno. Our Afya, our pride. Inya *812*970# kugwata chaja jasikiza tunieku. Mdau, vipi kaka? Maze, naomba unijenge chanja, nimesahau yangu nyumbani man. Imagine hii simu imezima na hapa ndani kuna fare yangu. Hapa ndani kuna hata ka lunch. Hata kuna simu moja mbili nilikuwa nipige ati nichole kadiri fulani hapo nakachonga. Maze nisaidie na hiyo chanja, utaniokolea tu dakika mbili tu, nile tu ya kufungua na kutoa hiyo do na kupiga hiyo simu moja, nifunge hiyo deal man, utakuwa umeniokolea. Changamka mdau. Dakika mbili tu naomba. Jazoea nile tu nimesahau walai. Niokolee mdau. Dakika mbili tu ile ya kufungua kutoa do na kupiga hiyo simu moja mbili. Niokolee. Changamka mdau. Niokolee chanja. Dakika mbili tu, dakika mbili tu, dakika mbili. Inya *812*970# kugwata chaja jasikiza tunieku. Nkima endhongi ithondeki na mutujua mpempejo na vitamin na minerals kenda gukwa inya gukura gukwega na kinya omba ni bokoro na mirimo mwirene jwaku. Mutujua nkima joraha nejojo na interview beyond na ijo mutujura muthongi na joagirete kirenja yaku. Ja enjaga imakairo gimaboyo bomwere ethuraga mutujua nkima joraha premium maize meal kuma kamboni ya Joy Millers ne mutujo thondeki no tarambo egoro bo utheru joena mushamo jo mwega joteringithanwa na mutujo ngithokone ibwega kire customer beto ne gweta na mbere gotwetekia na gotogwata mbaru. Raha Premium Maize Meal kwa raha ya familia. Nibwana ntuboite na mbere kwatana nawe na tuchokerane ati nende ari umwe wa uchinende rwiro bwa nkuma ati Kenya kindi kinyome ya ndigura Kenya
wakuri yankurukini ati no kuma na ngendi no kuma county no ya Meru Doris Bechi yoritori ya kinende ati kama kwa ngiri elen na kenda na ngiri ele 14 Bechi na are mwari okori kanwa muno na kinyamu ayekene muno kumania na ucha kokie korwero ina kokongwa direte agita na inari no edera gita na mbere na ucha rwero mwani kitwande to Dennis Mugendi na chamanete nankara ya mwakuru na kende chunchembere kiambere kero no ruro mwanya Doris Bechi. Well, the Kenyans are dominating that race too, actually. Meankene yauga tene kuma mwanka jwa ngiri na kenda guita ngiri na 14 Doris Marathon. The Kenyan team have decided that it's time to push on. Thiguru ni ya Kenya na Kinyarongo o meanthiguru. That's a profit force, yeah. So in Japan, only na kiuria gukorua ina mumiru jwetire njorua yari nkuma kiri uthunduria bwetu bwanteto maturire na miciine bati ni tutungite na gutirimana nawe mucine o mawe Gembe South guntu tutindingi kuthugani no twithiririe njorua iji njorua ya matukanagia na njorua ingi cia rwiro tabakathiri ndereba ndivindire kutarundisha Pamela Njerimo na bangi na utwenda ikuthikira rugono rwawe Napenda wa Doris Kairuthi Bechi mbumite rutere rwa Meru antu gugwitwa Mwirene lakini thaiji ndi mukari wa Maua Igembe ndi muciari na ndi ngino wa Navairi ndi na miaka 37 ndi mugi igitari nene na intuire mbugite na inya sana ndwiro cia long distances na ciana are mbugite jeje imbugite Victoria Falls Marathon that is in Zimbabwe. Safari half marathon eje ngio kuona aja ni Lakaf Marathon that is in Dubai. Mikathi ni mingi muno iria ari nayo ya dhahabu na fedha ona kinyashaba iria ashindite ndwiro ni gitene riu igita akwathira matukaga ari rungu rwa ikosi bya njeshi ya Kenya Boris na bingi ni kwithirwa atari na mumugwati mbaru na kutiga uu atigira njota ya nthiguru ni kuthara nthiguru ni yonthe back up towards Red Square. It's interesting because whilst the Kenyans ndatwire antu gugwitwa Ngong Kibiko kwa njeshi na ndiria ndatwire kugira njeshi gitari nene ndona ndikuandikwa indaumarire ome ndambiria kugira ere gita rira ndetete ku interview watata ni atia kwa ere kuthithira uturone kia rugono ruru rwa mwanya rwa mugi yari nkuma kiria athithagia nandi Dennis Mugendi Weru TV mucini o Maua kaunti ya Meru none kumira kenda